Hai guys, ketemu lagi dengan channel aku Hongkong Bergoyang. Kali ini aku mau ngeprank pacar aku melalui sleep call guys. Soalnya kita lagi LDR nih guys. Dulu yang sering nanya-nanya tentang suami aku, maaf ya guys, aku nggak bisa memenuhi permintaan kalian karena aku sama suami aku sudah cerai guys. Jadi aku punya pacar nih, aku mau ngeprank dia. Gimana reaksi dia di saat aku ngeprank dia, gimana endingnya ya guys. Jadi saksikan dan nonton terus ya video saya, dan jangan lupa like, comment, dan subscribe ya guys, agar bisa mendapatkan video-video terbaru dari saya. Terima kasih. Nah ini guys, aku lagi tersenyum-senyum di saat mendengar pacar aku tuh ngorok guys. Ngoroknya tuh kebangetan gitu loh guys. Suaranya tuh gede banget. Tapi di sini suaranya nggak bisa terdengar karena saya lagi pakai Bluetooth guys. Tuh aku sampai ketawa-ketawa guys ngedengarnya tuh. Terus aku buka Bluetoothan saya, tapi suaranya juga nggak terdengar. Di sini ada nggak guys yang maksudnya yang LDRan terus sleep call sampai 24 jam guys? Di sini saya kalau teleponan sama pacar itu sampai dari malam sampai pagi guys, nemenin dia tuh tidur. Kalau mati saya telepon lagi guys. Jadi kalau yang LDRan itu semangat ya guys, jangan putus asa, jangan patah hati, harus semangat dan saling percaya gitu guys. Nah, di sini reaksinya sangat lucu guys. Nah tuh dia udah belakangin saya guys, dia nggak sadar tuh kalau saya lagi videoin dia guys. Nah endingnya tuh gimana ya, saya lagi perhatiin dia. Dan saya lagi merhatiin dia, tapi reaksinya nggak ada ya guys. Tapi dia tetap lagi ngorok. Terus pada saat dia bangun itu guys, saya ngomong ke dia, kamu tuh tidur kok ngoroknya kebangetan gitu ya. Aku nggak merasa ngorok, kata aku. Ya kamu nggak merasa, tapi aku dengar di sini gitu ya. Nah sampai dia terbangun guys, tapi nggak ada reaksinya guys. Jadi aku tutup aja videonya guys. Jadi kalau ada waktu saya bikin video lagi pada saat dia lagi ngorok guys. Terima kasih telah menonton video saya, semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.